Ha'u sei lori ó no ko'alia ba ó-nia fuan. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 320 iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Belun doben sira hotu, iha biban kmanek ida-ne'e sei tatoli ba ita-boot sira hotu ho fraze simples ida husi profeta Oséias nian. Ha'u sei lori ó no ko'alia ba ó-nia fuan. Ha'u sei lori ó no ko'alia ba ó-nia fuan, hanesan inan ida lori ninia oan ba iha fatin hakmatek, atu bele ko'alia, atu bele treinu nia la'o, atu bele treinu nia hatene hadomi saida mak besik iha ninia matan. Belun doben sira, iha tempu ida ne'ebé mukit no iha tristeza ninia laran, profeta Oséias hakbesik an mai ita hodi dehan liafuan kmanek ida-ne'e. Ha'u sei lori ó no ko'alia ba ó-nia fuan. Ita bele haree iha Oséias kapítulu 2, versíkulu 16. Belun doben sira hotu, Oséias lori ita sai husi ita-nia laran taridu, ita ninia tristeza, ita ninia hirus malu, ita ninia dezesperansa, ka ita ninia dezesperu, ka ita ninia saudades. Lori ita atu la'o sai husi fatin hirak hanesan ne'e, atu motiva ita no lori ita hakbesik an liután ba iha Maromak. Husi ida-ne'e, katak atu hakonu fila fali ita ninia mamuk sira, ita ninia frakeza. Ita lakon esperansa karik, halo atu ita esperansa metin liután. Fó forsa no fatin ba ita iha moris hirak ne'ebé ita hasoru iha ita-nia realidade loroloron. Belun doben sira hotu, lori signifika fó protesaun, kuidadu, fó hanoin. Lori hakarak atu ita la'o iha dalan loos. Lori hakarak ita atu aprende buat ruma. Lori atu ita bele hakat ba oin. Lori atu ita bele haree buat hirak ne'ebé labele mosu iha ita-nia matan, iha fatin ne'ebé ita horik. Lori ita atu la'o hodi hateke no haree ba buat hirak ne'ebé furak no kmanek iha ita ema nia matan husi liman fatin Maromak nian. Belun doben sira, ho ida-ne'e nu'udar maun ho alin, lori ita atu bele ko'alia. Lori ita atu bele partilla. Lori ita atu bele bá moris ksolok. Ho hirak ne'e, ita ko'alia nu'udar lideransa, ko'alia nu'udar maun-alin, katak lori ita, gia ita ba buat hirak hanesan ne'e. Korrije iha ita ninia hahalok sira ne'ebé la loos, iha ita ninia ambiente, ita ninia sosiedade ida-ne'e nian, iha ita ninia grupu, instituisaun, ka pesoál, ka família. Lori atu ita bele hakmaan ita ninia hahalok sira. Livru Oséias dehan mós, ha'u sei hakait mai ha'u imi-nia domin. Ou iha parte seluk dehan, ha'u sei hakait mai ha'u-nia domin. Katak ha'u sei dada imi no lori imi hakbesik mai iha ha'u-nia domin. Labele dook husi ha'u. Hanesan Maromak dehan ba povu Israel, atu povu ida-ne'e labele dook husi ninia mahon. Hakbesik an no la'o hamutuk. No Maromak kompara Israel ho Maromak liuhusi Oséias ninia hanoin, Oséias ninia liafuan. Israel hanesan feto-raan, feto kmook ida ne'ebé labele dook. Labele dook katak besik hodi ko'alia. Mundu ohin loron ema barak la hakbesik an atu ko'alia ba malu. La ko'alia ba fuan ho fuan, maibé ko'alia liuhusi média, insulta malu, hamonu malu. Oséias hakarak bolu ita sai konverte ita ninia an, katak lori ita la'o atu ko'alia ba ita-nia fuan. La'ós ko'alia ba ita-nia kakutak de'it, la'ós ko'alia ba ita-nia ain-tuur, maibé ko'alia ba ita ninia fuan, atu bele sente, atu reflete, atu bele tetu. Ouvintes, telespetadores no doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ha'u sei lori ó ba rai-fuik maran hodi ko'alia ba ó, no ó sei hatán mai ha'u buat ida ne'ebé mai husi ó-nia fuan. Ne'e hanesan ezame ida, viajen ida, atu ita bele aprende kona-ba moris ida-ne'e. Belun doben sira, Maromak dehan, Israel, ó bolu ha'u hanesan ó-nia la'en. La'en katak hanesan família kazál ida labele haketak malu. Nune'e mós ita labele haketak malu ho Maromak. Ita labele haketak malu ho Jesus Kristu. Belun doben sira hotu, liafuan ne'e hatudu katak labele haketak malu. No sentidu, Maromak tau nia laran metin ba ita hirak ne'e, atu ita bele rona malu, hodi lori ita la'o ba iha dalan ksolok, hodi lori ita ba iha fatin ne'ebé ita bele horik hakmatek. Ho nune'e, iha Evanjellu São Mateus kapítulu 25, versíkulu 1 to'o 13, fó ba ita atu ita banati tuir feto virjen na'in 10. Entre feto virjen na'in 10 ne'e ne'e, na'in lima beik no na'in lima matenek. Na'in lima beik no matenek, wainhira sira hamutuk, sira hein hela sira-nia namoradu, ka sira-nia noivu, iha kalan boot. Entre sira na'in 10 ne'e ne'e, ema ida-idak lori ahi-oan iha ninia liman. Na'in lima ne'ebé matenek lori ahi-oan ho mina, na'in lima ne'ebé beik lori de'it maka ahi-oan, mina la lori. Ho nune'e, iha kalan sira atu bá hasoru sira-nia noivu, sira sei husu, na'in lima beik husu ba na'in lima matenek, fó netik imi ninia mina uitoan atu tau ba ami-nia ahi-oan, tanba ami-nia ahi-oan besik atu mate. Matenek, feto virjen matenek na'in lima dehan, ami fó ba imi keta la to'o karik, keta la to'o ba imi no ami, di'ak liu imi bá iha fatin ne'ebé ema fa'an atu imi bele sosa bá. Belun doben sira, na'in lima ne'e buka meius atu bá hodi hetan mina atu bele tau ba sira-nia ahi-oan, sira-ninia noivu la'o liu. Nune'e mós moris mundu ida-ne'e nian. Grasa ne'ebé ita simu lalika husik turu leet de'it. Aproveita no kuidadu didi'ak. Oportunidade ne'ebé ita iha, ita koko atu bele atensaun tau iha ita ninia an, atu bele moris. Atu nune'e neon na'in nafatin hanesan feto virjen na'in lima ne'ebé matenek. Keta halo ita hili hanesan feto na'in lima ne'ebé beik, ikus mai arrepende iha ita ninia moris. Belun doben sira hotu, aproveita másimu oportunidade ne'ebé ita hetan, tanba nia sei la mai ba dala rua. Nia sei bele mai, maibé ita ema la eziste ba dala rua iha mundu ida-ne'e. Belun doben sira, uza didi'ak buat hirak ne'ebé ita iha, podér ne'ebé ita iha, knaar ne'ebé ita iha, ita antisipa antes atu ita hakat ba buat ida ne'ebé ita hakarak. Prepara an antes molok buat ruma akontese. Belun doben sira, feto virjen na'in 10 sai ezemplu ba ita. Ita hili ida ne'ebé iha ita ninia moris. Hili sira na'in lima matenek ou hili sira na'in lima ne'ebé beik. Liafuan Jesus Kristu nian lori ita atu komprende ba iha ita ninia realidade moris. Ema ida-idak prepara ninia an antes molok atu bá hasoru Maromak, liuhusi ninia hahalok sira moris loroloron nian. Labele hein atu besik mate mak bá simu konfesa komunga, maibé prepara an antes atu bá hasoru Maromak. Tanba loron ba loron, Maromak ko'alia ba ita liuhusi ita ninia fuan. Liuhusi Evanjellu Jesus Kristu nian loroloron ne'ebé ita rona no iha Eukaristia Santa. Husi hirak ne'e hotu hatudu husi ita-nia fiar. Tan ne'e, nu'udar mensajen ba ita iha loron ksolok ida-ne'e, ha'u foti matenek-na'in ema leiga pratikante ida naran Elizabeth Gilbert, nia dehan fraze furak ida-ne'e: "Fé, uma forma de dizer." Katak fiar nu'udar dalan ida ne'ebé ita atu dehan buat ida ne'ebé loos. Tanba ne'e, mai ita hotu hamutuk ko'alia ba malu husi fuan ba fuan. Amen.